Aber ich hab en Speicher gehabt. Das Dumme is, gibt da nix mehr. Ach so. Da sin mer. Ja. Die Hexen geht runter drin. Wo bist du da? Nur ein Kratzer. Mer e bissel zu heiß, die Angelegenheit. Komm, bin zurück zum Mitmischen. Wo is er? Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Seid ihr bereit für den Tod? Ich werde euch töten. Ihr seid schwach, Nerzinger. So, den hat er zur Strecke gebracht. Gut, gibt noch einen. Die Legende des Roten Adlers. Das wird wohl sein. Oh, los. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Ja gut. Das Ungezieferproblem gelöst. So, wo das rumgehängt. Und da haben wir. Oh Gott. Da hat der Schatz drin. Meistertor, ich glaub, der Verzweifelte. Das werd ich höchstwahrscheinlich nicht aufkriegen. Befürchte ich. Scheiß drauf. Moment, Meister. Ans Werk. Wir müssen schlachten. Wo is er? Die da. Macht das Sinn, wenn ich das aufsperr? Die macht Sinn. Aber dafür bräucht ich einen Schalter. Aha. Und da gibt's jetzt, was sagt er dann? Einen neuen Spruch, schon, oder? Das Wort der Macht gelernt. Der Zauberer. Geht da was? Na gut, geht nix. Den hab ich gar nicht drauf. Aber das Schild sagt da dazu. Hab ich nicht gefunden. Oder es kommt noch. Aha. Freunde, Showdown. Wart einmal. Scheiße. Moment, da trifft er nix. Meine Chance. Der blöde Geist. Der geistert mir vor die Augen rum. Oh Gott! Scheiße, hat er den gehabt? Was? Das Problem sind diese Eisgeister. Diese lästigen. Oh. Scheiße. Was? Bin ich voller Freude da gesprungen. Bruder, der schluckt dich. Lumm. Die Schnauze voll. Der Zauberei. Jawohl. Kommt schon. Mal sehen, was ihr Scheiße. Der zerlegt mich. Nach Art des Hauses. Is er dot? Nommal richtig. Oida. Schlimm war net, gell, awwer lästig. So, do hätt mer des Schild, jawohl. So, des war alles. Uthgert, ich dät sagen, wir reisen zurück nach Weißlauf. Bissje handeln. Nesselfluch. Schaden 12. Do werd der besser, gell? Der Elfendolch. Auf die 1. Etwas. So was sieht man auch nicht alle Tage. Ja, pass auf. Ich will grad noch schauen, wie ich meine Rose wieder auflad. Ich hab keinen Pfeil, gell? Im Inventar, wart einmal. Ladung, aha, do sagt das. Jetzt. Freunde, die Rose geht wieder. Hab ich's kapiert. So, pass auf, do sin mer fertig. Endlich. Du, wart einmal, ha, do drüben. Ich schätz einmal, do gibt's aa en Spruch, oder? Kann des sei? Herr Fuchs, geh lieber. Heit bin ich ganz wild drauf. So, gibt's do was? Außer Urnen? Oder Polten? Do drin gibt's doch bestimmt en Spruch, oder? Mal wetten. Sprüche und Banditen. Ich mein, is. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Ja, Ärger. Braucht der Ärger en Pfeil in den Schädel? Wenn er do wart. Babe, steig di drauf. Die schweinische Falle. Mister Ärger. Wo is er denn? Und mache ihm großen Kummer. Lassen wir die Willst du Kummer? Willst du Kummer? Obi, du Trottel. Die Dame, wie schaut's aus? Darf ich um Tanz bitten? Banditen, Straßenräuber, oh. Übertreibst aber. Jawohl. Ist das alles, was ihr könnt? Gnade. Kennt der Kater nix. Bin ein gnadenloser Kater.